Rugit, iti ima ka. Ay. Oh, apay ngagsan naay ka. Mayat matibiyag dito'y probinsya, bagat. Awan makunak. Gaputa awan unay ti paggastosan tayo. Ngam, ay, Anya? ngam nagrigat ti agurnong, bagat. Kabayatan ti panagdakkel dagiti ubing. Ad damat ad dumakdakkel ti gastos. Anya ti kayat mo asawan? Bagat. Anya nga tano, padasan tayo pay laang ti mapan ijay syudad. Ha? Ngamin, manumatan adaras ang nagmula ta itinatang. Ngam isulat ta abangkrap. Pagtrabahuan tangarod ijay syudad, no bilang. Makitrabaho ak kada Uncle James. Siguradong ada trabaho da. Anusak pay laang ti makikonstruction. Barang ijay, kat adamat basit maurnong para kadagiti ubing. O sige. Panunutan kan planwan taan na imbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugot akon iti singasing mo amapan tayo ijay syudad. Agyaman ak no kasta, bagat. Apag iso, umadanin ti bakasyon dagiti ubing. Un bagat. Kat no bilang tamaya ti pagsapulan ijay, ura ijay danton nga ituloy ti panagadalda. Wen, day tamat lang ti pampanunutat. Hanggang lumapan tayo iti syudad. Di masapul amang sapul tayo iti boarding house apagyanan tayo. Ha? Diyak kaya ti makipagnaed ka dagiti naganak mo. Amumeten, kanayon anapulot ti ulo ti inam kanyak. Kan maysa, diyak kayaten ang maulit pa'y tikas iti napaspasamak iti apanang tungpa na kanyak. Ala, di ka madanagan. Saan tayo ang makipagnaad kadakwada? Diyak matla kayat mo bilang. Agyaman ak no kasta. Saan mo't ajayad adayog tarik na kadakwada? Pamilyam ida. Nga maawatam ko man no anya ti kayat ko asawan. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy lata Insan. Bakla lata. Manipod idi aging gaita. Si kakit dimat, Insan. Huh? Ay, gayam. Ang mga no dapay bakante a boarding house di tapagab-abangam. Sino kag sapsapol? Si kakadi Insan? Wan. Apay, umay kayo dito'y syudan? Wen ko ma. Padasin man mo. Barang di tati ayang ti swerte ama ko na. Ay, sure Insan. Ala, umay kayo Ipareserve ko nga rodya may sa arum para kada kayo. Kasaritak to, di aking balay. Anya ti kunam, kasinsin mo ti agnaed no bilang barok. Ay, ninanamat. Barok ko na namanen. Basang ko na ayuan? Alawanan basang. Winana, kasinsin ko mismo ni Regina. Di ka madanagan, tanasingpet da. Saan akasla dagiti naglabas a borders yo, nga itarayan dati abang da. Nasaya at no kasta barok. Ay este basang ko na kuma. Kat kaano da nga rod nga umay. Ay, nagsarita kami itay. Kat nakunana, nga umay da into next week. Sige nga rod, i-reserve kon di may sa arum para kadakwada. Ay, agyaman ak nana. Ne, agdaldalos ka mo dito may sa asiled bakling. Apay, umakar ka ditoy? Ay, saan? Dalusak laang tapagyanan da insan ko. Kasta ka di? Iso ti agbalin akaaruba tayo. Ay, wala. Ngam siguradom lang nga nasaya ti ugali na. Amamatan, diyak kaya ti tao anaalas ti ugali na. Ay na, nasing pati insan ko anya. Nasaysaya at mati ugali na angam itisika? Anya?
Ay, joke lang. Si Kaki Dimet. Ay, panawan akong dito ay. Adar aramidak. Diyak kaya timasinga. Ha? Anya? Kasinsin ni bakla ti agyan dito abay tayo arum. Wen ka no, isumot ti ko na kanya. Katwa na. Basta laki di nasingpet da. Barang tano saan? Siyak mismo ti mang patakyas kadakwada dito. Katwa na. Alangan kit di mat nga itulok mo nga isuda ti agari-ari dito eh. Santa pa'y mo't ket di may bagaday talakay. Ngamin, santa pa'y mo't anakit kita ida. Kaano da kanu nga umay? Italawas ka nukat, kuna ni bakla itay. Kasta ka di. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag mata saan ta nagkita niya. Isa akailiw kayo Ay na, kasta akmat kan ka, insan. Saan lang asyak ti mailiw kan ka? No di kat amin kami akakasinsin mo ije probinsya. Ha? Wen ngamin, manipod imay ka dito syudad, maikawa kami. Gaputaawanan ti nakatagtagari ijayan tayo. Dayta talaga ti kailiw yo kanyak. Ti ugalik. Sana siya. Si Kakit Dimet. Siyempre, si ka mismo Kasta Ala, agi na kayon. Nagluto iti pagsasangwan tayo. Ken dito kay pala maturog. Bigat ka ito ang mangisimpa iti osaryo di tabangir. O sige, agyaman ak unay, insan. Ay, naimbaglakit din. Tanapanunot yu ti umay manan dito yung syudad. Bayaw Elmer. Unbayaw, ipag. Ay, awan sa talaga ti swerte me, no maipapan iti panagardin. Kanayon kami ang mabangkrap. Katwan ibirok ti pagkwartaan. Bayaw. Wen, iso ang nagsaritaan mi ken ni bakat. Apadasan mi manmat dito yung syudad. Barang addamayat apagkwartaan. Ay, adu ditoy. Gagat lang ti puunan ditoy. Bayaw. Unipag, husto ka, iti daytang imbagam. Si kagayam ti bagbaga ni bakla kasinsin na. Anya nga minan taynagan mo? Rihina, manang. Kasta, magdamot tinagan ko. Nabayag kami nga gababang ditoy. Talo atawon min ditoy abalay. Kasta ka di, manang Magda? Ay, nabayag kayo nga ruden Wan, ditoy nga min tayan ti trabaho nila kay ko. No kasta, anak mo dagiti duang ubing? Wen manang. Kasta? Sige, ituloy mo nga tar aramidam. Tapno saan ka masinga? Ituloy tanto lang ang tagistorya numalpas mo tiyar aramidam. Sana bale, taagabay tamo ti boarding house ta. O sige, manang Magda. Manang Magda, anya ngay mo ti trabahom idi? Ako pharmacist. Kasta ka di? Wan, iso na lang tadyak mo't makatrabaho ita. Ngamin, awan mo ti sabali amayon kadagiti anak mi. Ay, kasta ka talaga, manang. Uray siyak, idi babasit dagiti anak mi. Talaga sa anak ang makatrabaho. Wan gayam, sa dino nga ti pagtrabahuam ditoy, no bilang laang. Ijemot lang pagtrabahuan ni bakla akasinsin ko. Anya? Kayat mo asawan? Agugas ka mo't iti karots? Ay, manang Magda. Anusak ijay. Sana bale, ta medyo dakkel mo't titangdan iti agmalam. Ay na, iti kinaado ti mabalin a pagtrabahuam dito syudad? Ijay pala ang pagugasan iti karots ti pagtrabahuam? Anya ngay nga rod, manang. Anos lang at talaga ti kasapulan. Sa bagay. Ay, sapay la ko mga rod tamaanusam ijay. Kumusta ti panagtrabahong ijay anda Uncle James? Nasaya at mat bakat. Anya ngay ti ubraan nyo ita? Madama ti panag-tiles mi. Isu asim makit ti sikat ko. Ngam di balay. May ruwamak to. Italaang daytoy.
Nabayag mo't ngamin asa anak ang nagtrabaho iti construction. When matkit di Imbag ko tasaan pa'y anak kabirok ni Uncle James iti kadwada. naimbag na rod ta nakasambot ka. Manungay ti sweldoyo iti may nga aldaw. 800 bagat. Da kami iti makamu iti kanon mi. Ayos lang. Kasta ka di. Ala, anusam ijay. Taanusak met ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa matarum-rumor di asawa ni Regina, pagtrab-trabahuan na aya. Asidagla ka no ti pagubobraan na. Construction sa kano? Kasta ka di. Ket mano ka no ti tangdan na iti may sangal daw. Ay, diyak mo Diyak mo't sinaludsod no mano. Damagam tuman kay ni Regina. No man no ti tangdan nila kay na. Nukit kita kami di asawa na, kasla naglastog ti langana. Di dalaki di aglasto-lastog Kunamlan na nga to ti sad na. Gayam, construction worker lang. Bakit? Apay nga tadya asawa ni Manang Magda. Apay jay asawa na. Manun adaras ang nagrana kami ije kalsada. Pampansinak mat. Ngam, madlaw ko ama ditikita na kanyak. Ha? Ay, nagmaditi panangkit kita na kanyak. Kasta ka di. Bye-bye amlatan Tinapatag. Awan dakes nga aramidan tayo kadakwada. Ay, uray siyak. At damot madmadlaw ko kanimanang Magda. Ngam, sa anak ngagtagtaga rin. Ay, wala, bakit? Tanarigat ti makiap-apa iti kaaruba. Ay na, ibagbagaking ka insan, Di ko na makisarsarita iti dayja Magda. Nagalas ti ugali na dayjay. Ha? Ado ti borders dito'y adi na kaya ti ugali na. Chismos ang amin. Uray tao adi na pa'y unay am-am mo. Chismisen na. Anya? Wan! Iso adi ka unay makisarsarita kan kuana. Saan mo't kit di, insan? Jak to pa'y makmapandita boarding house da. Isong ati ka na yun nga umay dito No makita na asimang petakon, umay matan ang makiistorya. Ay na, kasta ti ugali na insan. Iso ti trabaho na. Ti kanayon nga agbirbirok iti kais-istoryana. Salbagit di ti kastoy abiyag. Salbaga talaga! Ay na, nabartag ka manan rito. Hmm. Anya ka moten. Awan pa'y rabii nagawid ka saan ka nakainom. Ano ako man uminom makaginggat kay kayat ko, Ano ako man tibibiyang mo? Anya? Siguro, naabak ka manan iti sugal anya. Iso akasta ka. Nalaing! Wen! Naaba ka kiti sugal. Iso anapudot ti ulok. Iso asika. Di kagsasaw iti jak magustuhan. Mawatam! Unay kamutan rito. Awan lang arudan ti iso amin di ti unag ti balay. Maalam pa lang ti aginom-inom akasta. Kung nakadikan agsa... Anay ko! Sao ka nga minasaw? Kwartak ti sugsugal ko. Kanyin inom ko. Agreklamo ka no kwartam ti sugsugal ko. Ha? Kasano ko magkakwarta ka? Katawan mo trabaho? Anya? Iso di ka agreklamo no kanayo nakngagsugal kan uminom. No sardengam day tadakas nga ramid mo. Sardengak met ti panagsugsugal kan panagbarbartek ko. Ay, na yan. Rabiin, ngam agsimsin nung ba't pailaang dagiti agasawa di tabangir. Wen nga ron. Di agpakato. Anyamot tanday ta alalaki. Tungpaan na motan ti asawa na. Wen nga ron. Kaasimat ni Manang Magda. Ang mga nuadamat ti makagapo. Iswakas jay ti inaramid na iti asawa na. Ngam saan kumamot akas jay.
No adda parikot da. Pagsaritaan da ko maanain bag. Di na ko matungpaan. Kaasim at ti asawa a babae. No kasta ti pampamayan ti lalaki. Sa bagay mo't kit di No di da pala sumardeng aging gainton madamdama. Mapan ko bagaan ida. Ay, saan lang ada tayo ti madisdisturbo. Amin a borders dito a building. Anyat orasan. Awang pa'y turog ko. Sapay masapaak amapan agugas iti carrots inton bigat. Oh, bigat nga magsangsangit ka. Rito, pangaasim ko ma. Husto mo tunday ta panagsugsugal mo. Awan bimak ng itisugal. Iti ka ano man, awan ti bimak ng alalakero. Anya, Tamom siguro. Jack, amo ti ilimlimad mo niya. ah, Nabasak amin dagiti chatyo iti sigod alalagim. Agasan, impagarup ko matlakit din no awanan ti komunikasyon nyo. Ngam nagbiddo gayam. Rito. Iso adinak mapabasol no apay kastoya kita. Ngamin, dagiti sakit tinakam ko ken ka. Iti panagsugsugal kan panagin inum ko ti pangipapapasa. Ah. Oh, apay, di ka kadima pa nagtrabaho ita? Saan? Panagbabayad man na iti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sigan ti mapanagtrabaho. Kasanon dagiti ubing. Itugod mo! Anya, Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ganas ti trabaho. Gapo iti day tangaramid mo. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Ngam saang matgayam. ha? Panagbabayad man ng ti abang, ngam di ka mapanagtrabaho? No kayat mo, sikan ti mapanagtrabaho. Kasanon dagiti ubing. Di itugot mo. Anya, Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapawan ngamin iti ganas ti agtrabaho. Gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam. Rito. Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 laeng abulan ti buridak nga anak ta. Ngam pinanawam ka po iti lalakim. Kat inaklon kalatay iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing. Ngam ita. Anya manen dagiti nabasak iti messenger mo. Kwa, Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa. Irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Oh, apa yan? Ay, kasla ka namin mo ti panagap-apa yung agasawa. wen nga rod. Inaldaw kami mo nga agapa. Kanayon ngamin anabartat tunggal agawid. Anya? Kan may sa, kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay, unay mo ti asawa. Imbis nga igatang na itikanin na, wano si daan dagiti ubing yun, ti matmatgadan na, isugal na pay laeng. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanya kakwarta. Uray amo na nga awan ti iso amin di ti balay. Palagipan ati asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa. Panunutan nyo dagiti anak yun. Ganern. Anya? Kasta tinaibaga ni Manang Margakan. Insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay nakan kwa na akwarta. Unay. Awan sama ti aldaw, adi daga pa. Di dala mabain. Isu dala ti mangmang nagtunggal rabi, anakol uli magti amin. Wen gamod. Apay, saan kayo ang nagsarsarita iti dayjay amagda? Amumatan kanyak, insan. Masapsapa ak amapan agugas iti carrots. Nakaturog da pay laeng dukas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, aga si kaso ak matan iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumatan ni Magda no iso ti umay maki Marites. Di na amo ti agawid.
Si kakit dimot, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray alas 8 tirabii. No saan pa analpas ti istorya na. Ay nako! Saan nga gawin? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lahat na nakastoy. Ano, samdi kas jay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa laang titunggal may sa ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno da ita. Ay ayatak pa laang ni Kevin naging gaita. Kan, oray ni Kevin. Ay ayatan nakmutlat ta. Oh, daigtaman kayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Iso ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya? Ay na, adari medyo na dayta magda. Panawa mo ni Rito. Da kayon ni Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay at tinong panak matlatan rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy, nangag ko. At daak lang iti asinagtiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan, gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngem saan mo't gayam. Iti anya pay lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, ket dayjay pay lang at Kevin ti ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunot, marga. Panunutem ko madagiti anak ta. Napatpatag nga amang dagiti ubing, ngem dayjay a Kevin. Pasensya kan. Ngamuray anya ti aramidag apan ang lipat kan kwa na. Jack maaramid. Gaputa aging gaita. Ay ayatak pay laang ni Kevin. Oh, ada kagaya man. Ay, wen manang, kasangsangpat ko laang. Naggapuak ang nagugas iti carrots. Kasta ka di. Wen manang, iso akita mo, nakarugrugit pa lang ti ima. Kwa, ada ka di bagasyo ading. Awan ngamin maisaang ko itapang rabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga rod. Mga ano da bagasyo. Bumulod ako mapay laang. So katakto no, adagatangan nila kay ko. O sige manang, mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taanda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kan, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kuna na asukatan nanto, ang oray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dang iti ubing. Uwin nga rod Awan ka no nga mitiyaw awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan pay kit dimot ti si Danda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Uwin nga agpaisoan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idan. Manang Magda, dangan kayo ka din? Adto iti si Donyo Ha? Ado nga mitiin lutok. Di mo't lag sina dagiti anak ko iti ginataan nga aba. Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Ngam, riingak manan ida, tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan da day tainyag mo as si Daan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabaho ha. Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Wala na. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti apang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman ti bilyo iti kuryente kandanom. Pasensya kayo kuman, nana.
Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asim mangpet? Kasta ka di eh. Kat kasanon ti abang yo. Mala, ibagam ken nila kay mo inton sumangpat, tagsubliak manan inton bikat, ha? Sige, nana. Agyaman ako, unay. Nasaya ata si mangpet kan rito. Apay kumano at daakon, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo nakabayad. Ay, kat dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko naman papanawan datayon dito eh. Awang bibiyang ko. At damat balay ti nakapagawidan mi kadagito bing no kas pangaringan. Anya? Awan mo tintad ni Rito apagbayad ko, Nana. Ay nasaan ang mabalinti kasta, Magda? Itaan ang rugimanan ti panag-ieskwela. Adu tagsapol iti boarding house. Iso ano kasta ka na yun? I-clear yu laangan ti talo abulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Saan kumamot akastaan, Nana? Ay napasensya kan, Magda. Di kay madanagan, Nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti kunam. Namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kun ka, friend. Amumot nga awan trabaho kita. Awan nga minan ti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami ni boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod ti ama. Dayta nga rod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin. Siguradong ada kwartana dayjay. Ha? Much money ako na yun ni Kevin. Iso nga amok nga adda maipautang na kan ka. Wano, itad na paikit din ah. Anya? Umutang ka ko na, Magda? Wan ko ma. Di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit. No adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi. Ibayad kunton kan ka. Ay, pasensya kan, awan ti may pautang ko kan ka. Kabay-bayad ko matla iti abang. Kaya nagpawitak iti kwarta kaninanang ko. Ada na bati ang pang-allowance ko laeng? Basta ka di. Sino nga tan ti pagutanga? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa nga obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbaga. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapol ka langan iti panggadam. Total, dadakil mo ti anak nyo. Saan mo't a baby? Anas ka ng aw-awiram, di ba? Narigat ano ang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinakan ka. Oh, di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na manang Magda? Uwan ko maading ko. No ada kwartam. Kwa manang. Nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer inton madamdama. Noan niya ti kunana iti kwarta na. Sige man nga rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon apagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pa'y kan kwa na. Ay uwan Narigat mo't no basta ipautang mo latan. Sapay la ko matakayat na. Madanagan ak ngaminan. Nag-text manan ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan. Yeg ko adagos diti boarding house yo. Apaman ang makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan jet lubulan nga abang da. Kasta? Ay, kaasimat nagiti ubing no bilang laang.
Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no dadag iti ubing. Ay, when Kat, kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Sana bali. Bayadan ng tumatlaan. Asi damat. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da O sige, ipautang mo pala Bakit? Kasi damat. Basta bayadan danto. O sige nga, Rod. Aday ta manang Magda. Day ti ututangam a kwarta. Ay na, agyaman ako na'y ading ko. Kamaudyanan na, adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din, tada kayo iti asawam. No dinak na pautangan, jak amon at talaga. Ala, ingkaagbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam manang Magda. Awan anyaman na manang Magda. Sana bali. Tasaan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Ay na, naimbaglakit din, tada kayo. No dinak na pautangan, jak amon at talaga. Ala, ingka nga rodan agbayad, manang. Iti kasta, awanan ti pagparikutam. Ay, mapanak at talagan. Naskan ang mabayada kun ti abang mi. Amangan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kanyak. Apapanawan na kamin no jak pay la makabayad. Mariribukan akon at talaga, ading ko. Ni, apay anak ko nam ti kasta, manang Magda. Kanayon nga minan ti panagapami ka ni Rito. Mababain ako di ti boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apami mutlatan ti mangmangagyo tunggal rabi. Iso ajak mapabasol ti bagi. No apay anamin pinsan anapukaw ti panagayat ko iti asawak. Manang Magda, inauna ka ngam iti siyak. Ngam di mo kumatagidaksan to ibagakan ka, ha? Ha? Anya dayta? Imbagam kanyak idi, nga aging ga ita, kat adalata komunikasyon nyo iti sigod a karelasyon mo. Saan ka di? Anya nga to no sardangam nga minan. Ipamay samlatan ti oras kan atensyon mo iti pamilyam. Anya? Ngamin, maobserbar ko. Iso siguro nga agsugsugal kan kanayon ang mabartak nila kay mo, gapo iti araramidam. Ha? Anya ti ammom. No sarda nga mo ti panakitsachat mo iti sigod a karelasyon mo, amangan no agbalbaliw mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Kevin. Ay, saan apud no apa nagayat dayta, manang Magda. Panunot mo la dayta. Gapot takas tangarod ti sitwasyon nyo iti asawam. Manang, panunutam ko dagiti anak mo. Ngamin, isuda ti ad-adda ang nakakaasi iti kasta nga aramidam. Nay, apa yan? Nagmayat mo din di pa nagkatkatawam, friend. Ay, makaalakak ngamin at talaga. Kat, ibagamat tapno agkatawa ta adwa. Tapno saan laeng asikat ti agkatkatawa. Ay na, jayman kaarubak. Makapaalak at talaga. Ibaganak din, alipatak ka nun ni Kevin. Anya? Amok, iso nga ibagbagana day jay, gaputa umapal kanya. Ha? Siyak ngamin, uray at dandwa nga anak ko, adala ta gusto kanya. Kas ka ni Kevin. Angam ni Regina ngay. Naganakla ang itidwa, kas lalolan tilangana. Anya? Ay na. Apal na laang dayday kan ka. Apay kumalipatam ni Kevin. Kat napudnumot dayday kan ka. Saan akas iti asawam? Akas la panunot ti baklat no agpanunot. Wen nga rod Ay, kunaklakit din no nasayat ti ugali day di Regina. Mangdadaal mo't gayam ti awanan baing. Di saan kayo nga roda ni agsarsarita kini Regina akarubam?
Saan na? Diyak kasarsarita. Oray pa'y agrana kami di banyo. Wano di lababo. Kat, kasanon nga iti kwarta nga inutang mo kan kuana? Bayadak tulat ta, ah. Saan kumot na yung baga alipata kon? Utang ko nga rod. Wan amangan no ibuybuy na no di mo bayadan. Ay, padasan na ah. Saan nga agar aramid day di babae iti banag ajak magustuhan? Ha, papanawak ida. Anya? Jack amo. No apay akalat mo tan nagbaliw ni manang Magda kanyak. Ay na, di mo ikaskaso. Sino kumangay da di Magda? Saan mo mat nga ipatay no di nakakasarsarita? Mariribukan ak namin amang pampanunot. No anya tinaaramid ko asaan anasayaat kan kuana. Ay na, saan aday ta ti pagparikutam? Saan kumukit di apagparparikutan, insan? Pampanunutak laan. Ala, baybay ang tagin dadamag aktuman kan kuana no umay to dito ayan ko. Ay, sige man, insan. Damagam, no anya ti madi nga inaramid ko. Tapno amok ti baliwag. Imposible adin na mo no anya ti madi na ibagana kanya. Anya ngamin aya. Ibagam atap no amok. Iti kasta baga akti kasinsin ko. Imbaga ket din alipata ko ni Kevin. Amok nga umapala ang kanya. Gaputa uray adan asawa kan anak ko. Adala taag gusto kanya. Sana kaskan kuana. Ganun? Ibagam man iti kasinsin mo ha. Nakarugrugit ti ima na. Di pa'y makadalos iti kukuna. Uray kumamot o gugugas lang iti carrots kat amo na kumamot nga urnusan ti bagina. Ay, apayan ngay Magda? Apay ngay nga agraman mo ti trabaho na kat iraman mo? Ha? Siya, sa anak nagtrabaho. Ang kaasi na. Mangmangan kami latta iti mamitlo iti maysa nga aldaw. Sana kaskan kwa na masapul pa'y amapan aggugas iti carrots tapno agkakwarta laang. Hoy, Marga Amang ano nalipatam nga adda utang mo iti kasinsin ko. Hoy bakla, saan ko ang nalipatan anya? Di ka madanagan. Bayadak to no da kwartak. Uray times 2. Anya? Ay, anya kamatan, Magda. Kalpasan ti amin atulong ti kasinsin ko ken ka? Kasta ti ibagam? Imbes apan ang isakit kan kaday dyan nga ibagana. Ngem ibagam kit din nga apal? Hay! Pakawanam apo? Iti kaano man, saan akasken ka ti kasinsin ko? Kalpasan ti amin na naitulong ko kan kuana. Kastagayam ti ibagbagana, insan. Ay na, umapal ka kanulaan ken kuana, isu akas jay ti imbagam insan. Una yan. Anya kumati apalak kan kuana no bilang laang. Ti kaadda ti lalaki na, kasta ka di. Ay, anya mo tinaklas ti panagpampanunot dahi di ababae. Ay, win nga rod. Jakman amu dahi di Magda. Nagturad meten, anang ibaga nga apalam ka no. Isu akas jay ti nakunam. Bye-bye ang talatan, insan. Anya ngay nga rod. Awan maaramidan ta, no kasta ti pan nakaawat na itimbaga. Sa bagay, awan mo ti mapukaw ka data, no di na ta kasarsarita. Anya? Kasta't imbaga ni Manang Magdakan ka? Bakat? Wan lakay, iso adin akon kasarsarita. Kan madlaw ko agim mura kanyak. Anya? Nasaya at mati ko nak imbagak kan kuana. Panangisakit ko kan kuana. Ngam, jak amo at tinagidakas nagayam. Ay, anya matan ti kasta ka aruba. Win nga rod jak mat isid-sidir dagiti na itultulong ko kan kuana. Ngam, panunutan na ko mamat. Tunggal maawanan. Siyak ti pagutangan na. Pagbuludan na iti anyala ditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Dito'y amin ti papanan na. Ang kasjemot tan ti ibagbagana. Ay, bayamon bakat. Anya nga rod nga ay, nukas jay ti katatao na. Awan maramidan ta.
Tinaskan nga aramidan ta, agtrabaho takit di. Di mo ikan kano, no anyaman ti ibagbagana. Unay kan rito. Talagang awanan tinamnamang agbalbaliw ka. Abay, sika. Nagbalbaliw ka din? Ha? Sungbatam ti saludsod ko. Nagbalbaliw ka din? Sinardangam ka din ti lalakim? Bueno. Day tangiwat mo. Mangagmatan ti amin nakaruba. Abay, mabain ka iti aramid mo, ah? Abay, adi ka sumungbat. Rito, awanan ti komunikasyon mi iti dadya Kevin. Mamati ka kumamot iti bagbagak. Ha! Sana ka maagmagda. Sana nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawan nak dito. Diyak kayat nga da kasarsaritak. Nang runa nukaskan ka anapaklan nga ulbod. No kastoy matlaang akanayon. Nasaysaya at lang no agsinatan rito. Sina kunam? Apay, agdan na kayo ka din kini Kevin? Isuakas ta ti ibagbagama? Anya? No sina ti kunam mo, di sina. Apay kit dinasan? Sakpay lang ti karkaritam? No kasta ti kunam. Sige! Pumanaw kami kadagitan nagpa. Agawid kami ni Jay Probinsya. Iti kasta, maramid mo amin na kayat mo. Amukmat ka da kasta ti kayat mo. Ha! Amam Magda, no adaman asawa, ken inangawan serbina. Sikadayta. Ngamin, napatpatagkan ka ti pagragsakam ngam ti pamilyam. Rito, pakawanan na ko maiti na ilawan ko nga imbaga idirabi. Gapula ang iti pungtot ko dayjay. Ngam na amiris ko abidot ko. Pakawanan na ko ma. Ita mampay amay bagam kanyak ti kasta. Ita mampay nga kid daw ka iti pamakawan. Kayat ko ang maurnos ti amin kadata. Ikarik, putda kon ti komunikasyon mi kan ni Kevin. Anya? Di ka pilitan ang mamati iti bagbagak. Ngam sapay la ko ma. Tamaki tamto ti panagbalbaliw ko. Wow! Agundi di lang dagitang agasawa. Amok Isu akundi singpet dayjay amagda iti asawa na ngamin wala siyang kakampi. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan. When taawanan ti kasarsarita na dito'y ayan tayo, no di ti asawa na laeng. Awanan ti pagutangan na no kasjay amaawanan. Isu ano choice. Tapno ikanila kay na iti kwarta, agpamarang ang nagbalbaliw. Anya? Ay na, amok ti ugali day a babae. Manipod ulo aging ga iti saka na. Agraman pa ingron na Anya? What? Unay kan, insan. Ay na, pudo ti ibagbagak insan. Promise. Makadlawak bakit? Saan mo nga agap-apa dama ng Magda, kanti asawa na? Wan nga rod. Angam, nasayaat mo't taawanan ti disturbo iti panaturog. Sa bagay ay gayam. Nagbayad ka din iti utang na? Ay, saan pa'y nga rod? Inayon ko kumadayjay iti urnong ta. Angam, di pa'y mo't nagbaybayad. Anya? Ay, singiram bakit? Saan mabalin akas jay latan? Manong aldaw atangdan ko dayjay. Sige. Ay, adamot kit din insan ko. Isot ibaon ko amang singirkan ko no bilang laeng. Diyak ngamin kaya takasarita ni Manang Magda. Amangan no sa bali manan ti pangipapanan na iti panagsingir ko. Sapay managipapan. Wen insan, sika kuman ti makaamu amang singirkan ko na. When awan parikot.
Padasan na tisan nga agbayad ta isagunot ko. Wala kitaan na. Ay, di mo aramidan dayta, insan. Agpakumbaba tayo lata. No dakas ti aramidan na kada tayo. Nasaya at latat ipakita tayo kadakwada. Saan? Sana mabalin kanyak tikas jay. Jak kaya tikas jay nga aramiden na. No baribar ti sungbat na ay na tong paeg. Anya? Intod bigat. Siyak ti mapan ijayan na. Siyak man ti mang singir kan kwa na. Amo na mo ti ugalik. Padasin na lang asumong bat. Amaplang tilapayag ko tamakitan. Talagang ay sagunot ko. Ay na, insan. Saan mong aramidan ti kasta? Agpakumbaba tayo latan. No dakas man ti aramidan da. Pag-aramidan tayo lata itinasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Jak kaya ti kas nga aramiden na? Ay nanubari-bar ti sumbat na. Tungpa. Anya? Intod bigat. Siyak amis mo ti mapan iti ayan na. Tas siyak ti mang singir kan kwa na. Amo naman ti ugalik. Padasan na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko. Talagang isagunot ko. Makaamu ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. Well, insan. Siyak ti makaamo. Anya? Imbaon na ka tapno umay naksingiren? Kasta ka di? Oh! Apay kasta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat sikama ti nakautang? Wan, siyak tinakautang. Nga makauray kayo kumamot Imbagak iti imutangak abayadak no dakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno inkarik abulan apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakya. Awan ang kaitibain. Si kalaro din tinakautang, si ka palang tinalastog. No ti among kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinungpanak kit din. Oh, anyo ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti sidaan, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwarta? Ngamin, yaw awatan ako ni Rito iti kwarta. Nalawag? O, dinasayaat mo kasta. Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapanagugas iti karots, tapno agkakwarta. Agawid, anakarugrug iti ima na. Anya? Anya? Kasta di naramid dayjay abaklaken ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain. Marami akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsat na bakla. Ngamsaan pa nga ita. Masigurado. Matong tumot laang dayjay kasi tinaramid na kanya. Ay rumbang laang. Tapno di na ko naan. Akabaulan na amin at at tao. Di awanan bain? Oray agkadwada pa'y kanirehina. Jak kabutang ida. Pagtimugak to pa'y idadwa. Anya? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wan insan, ay na. Makadadali ti beauty. Ay, sabali at talaga itan ti panawan. No asino ti nakautang, isupay ti nalastog. Ay na, pudo na ita insan. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak idi agkasapulan. Ay, dahi tati may sadya kayat kan ka insan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan. Ay saan? Singiraklat ta? Bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada. Ay, unay matan dagitang agasawa. Nagalas matan ti ugali da.
Apay ngaya kasta damot tayo. Kalpasan ang nakautang da. Kastan ti aramiden da. Wen nga rod. Ang bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ni Manang Magda. Ipalagip ko kan kuana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo timang singir kan kuana. Una, tasayang dayjay a kwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay a kwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaam mo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Apay, anya ti masapul mo? Damagagla ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa'y kwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Apay akas tamat ti panagsasaom, Manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan ka no nasaya at kakanyak? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso at dinadael na? Ibagam ket din alipatat ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga ammo, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awatan niya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Diyak kayatin asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Ah. Diyak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. Ay, sa bagay matkit di ah. Ay, diyak laim pagarup akas jay gayam ti ugali na. Dinam mo ti agbayin. Ay, ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amo. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagadamanan nga apal tayo la kadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudgat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay. Ni Manang Magda. Agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak. Nga agrigri gatak amapan agugugas iti carrots. Tapno at dala kwartak. Dayta lang, matiam mo ka nagdumaan mi. Elmer, medyo dakil mo tanti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apa nakitang tangdanta. Nasayahat no kasta bakat. Tapno at damot pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno dya ibayad tayo kung maiti abang. Isupay ang mainayon iti savings tayo. Mayat day tasing-asing mo bakat. Ay katuna Bayam, salud-sudat to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudad. Imbag dayjay, addam muna dito'y. Sige, tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen, insan. Dahil ti plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot. Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay na, adamot, Diyak mat maibaga nga awan.
Saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan. Adan tulat ta, ah. Sa bagay. Ay na, biliba ka talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay matan ako nam ti kasta. When, tanagbiit kayo ang nakaurnong. Agas manday ta. Agugugas ka iti carrots. Ngem, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti karots ti trabaho. Basta lakit di amok nga agtipid, makauruno nga. Ay, true. Kat, kumusta kayo nga iti kaarubam? Kat, kasdilat ta, ah. Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas latay ti carrots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito eh. Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kasdi na day jay friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas langot iti carrots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrup pa akakalkali akaros. Ay! Podno day tana ko ng friend. Kasla kakalkali a carrots tila nga na. Umadani manan ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Nakabakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ti pagbayad. At dayta ka man na nakunak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kam pa'y makabayad. Ne, kano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam no mabalin saan ko maamabayag. Amo yumat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Una, taneda kayo laang ti saan ang nakabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad tan. Da kayo laang ang ti saan. Bali dua abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan. Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad may ti abang, friend. Ha? Amang ano da kwartam, pautangan nakpailaang Pangalaak ngay ko ma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular ti trabaho. Kasta ka di. Apay nilakay mo. Awan kwarta na. Naabak manan iti sugal, iso nga awan man kwartanan. Unay mo ti asawam? Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wan nga rod, friend. Ay, parikot ko at talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikotak. Gat, ingka agugasan na iti karots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laang. Diyak kaya ti maipada iti dayja arihina. Nakadugdugyot ti langana. Anya ngay, ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasag tuman ti agsaludsud ti ninanang numapanak iti balayda. Ah? Di ka madanagan, bagat. Saan nga ijay ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga Rod. Talaga ajak kayat no iti asidag dati papanantayo. Anya ti ko nambasang. Agsapsapol darihina iti daga agatangan da. Wen, nana,
Iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother. Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasayaat nga ron no kasta. Nagbiit dan anak ka urnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wan nga ron. Makita ka dakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon nana. Awan kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. Ha? For sale da itoy? Wan. Nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaad. Kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Nasaya at matno kasta. Nagbiit daman anak ka urnong. Ay na, huwin nga rod nana. Nagagat da ngamin nga agasawa. Wan nga ron. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon nana. Aywan gayam basang. Saludsudam tuman kit di iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. For sale da itoy? Wan, nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga aday di abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapoy iti UK. Ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay. Alang rod. Ibagak tuman ka ni kasinsin ko, ha? Wan basang, barang kayat da agatangan da ito'y balay. Anya? For sale daytoy balay da Nana Rosa? Insan? Yes, insan. Iso ti imbaga na kanyang idikalman. Ay, kasta aya? Nagmayat ko madaytoy agatangan. Saan mat nga umdas ti ornong mi? Ay, kat kasaritam, ani Nana Rosa. Tapno pagsaritaan nyo anasayaan. Kasaritak tuman ni Elmar inton malam. Ulinsan, tapno dua kayo umapahan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta't imbaga ni Nana Rosa iti kasinsin mo? Wan, for sale gayam daytoy balay kan lote da. Kasta ka di? Ay na. Sayang. Kurang ti ornong ta. Wan nga rod. Angam padasan talata akasaritaan ni Nana Rosa. Wun man nga agpayso. Anya ti amuta nga Amangan no kayat namat at 2 gives ti panagbayad ta. Wan nga rod. Ay, sapay la kumaa. Aginanaak pa'y biit. Mapanta iti ayan na inton madamdama. Iti do atawan apanagnaidyo dito'y balay. Napanagnagak ti kinasaya at yung agasawa. Awan makunak kada kayo. Agyaman kami, Nana. Iso ano kasta ti kunayo akurang ti urnong yu iti presyo nga imbaga. Awan parikot iti day. Agtalaka kada kayo. Umanugotak iti kunayo at 2 gives. Kasta ka di, Nana. Ay na. Agyaman kami unay. Agyaman kami unay, Nana. Awan anyaman na rehina. Elmer, kalpasan ti 2 bulan, sumangpetan ti anak ko nga gapu iti UK. Urayan tayo laang ti panagawid na. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo ti may papan iti day ti abanag. Kan apag isuntumatan apa i-clear ko amin nga abang dagiti adda balance na. Iti kasta, addan to kada kayon, no anyan to ti aramiden nyo. Wan, Nana. Tinapatag, naibagayon kanya, ada kayo ti manggatang da iti balay. Iso asaan kon nga ikanvas iti sabali. Jak mailadawan ti ragsak amarikrik nak ita, bakit? Uray siya.
Kasla jackpot yan amadan tayo iti kabukbukudan a balay. Saan tayo ito nga agab-abang? Wen bagat. Naimbag at talaga ti Diyos. Inturong data iti nasaya at trabaho. Aging ga anak ornong ta. Kat ita, maaddaan tayon iti kabukbukudan a balay. Punno dayta, naimbag unay ti Diyos. Nasken amabayadan nyo amin ti abang nyo iti 3 a bulan, Magda. Ngamin, numagatang tunda ito'y balay. Sa balinton ti akin kukwa. Ha? May sabulan laengen ti urayan. Saanen ada kami ti akin kukwa dito'y balay. Kasta ka dinana? Kaya ti asawan? Pumanaw kaming tumutan ditoy? Day tatijak masungbatan. Ngamin, makaamun tumatan di gumatang. Noan niya ti desisyon na. Iso anasken amabayadan amin dagiti abang anadilay. Awan pa'y ngamin kwartami. Ngam sana bale, napanagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga da masweldo na day inton Sabado, nana. Alang arod, siguraduan nyo ang makabayad kayo inton Sabado. Ngamin naurnungan ti abang yo. Wan, nana. Ay na, naskan amang sapol kan iti sa bali a boarding house lakay. Tapay. Inla ko gaya man ni Nana Rosa to'y balay. Sigurado ang mapapanaw tayo dito'y kalpasan ti may sa abulan. Anya? Iso anaskan ang mabayadan tayo, di 3 bulan asaan tayo ang abayadan. Nakababain mo't itigim matang iti da iti abalay no bilang laang. Basta ka di. Saan na bale? Ibayad ko lang ti masweldo kinton Sabado. Nakababayan ba't ngagpaiso? Wan tani, amangan no adda maibaga ni Nana Rosa. Anya? Kat? Pagakaran nyo ngay no bilang laang? Ay, day tarod ti parikot mo ita, friend. Sapay nagriga ti mang sapol iti boarding house ita. Nang runak at nang rugi manan ti panag-eskwela dagiti estudyante. Wan nga rod. Ngumurayan nyo friend. Ang mga no di na kay papanawan, tigimatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la ko mga road friend. Ngam no papanawan da kayo? Di umay kayo laangan dito enme. Wan gayam. Pagakaran na nga di ka arubam a washer ti carrots no bilang laang. Awan bibiyang ko iti dadya a tao. Umakar ko mga rod iti adayo tapno saan kami nagkit-kita. Wana, tapno natal na ti panunot mo. Awan ka apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto ka launay. Ay, wen gaya, minsan, anya nga tinagsaritaan nyo ni Nana Rosa. Ay na, good news, insan. Umanugot ni Nana Rosa iti imbagami ka ni Elmer at 2 gives ti panagbayad mi. Ay, nagbayaten! Manmano, tikas ken kwa na atao. Wan nga rod, insan. Ay na, blessing para kada tayo. Ket mo asawan, napaunaan nyo nga roden da ito'y balay da ken lote. Saan pa'y, insan? Urayan tayo kanupay di anak na sumangpet nga agapu ija UK. Tapno manggag na ti amin apagsasaritaan tayo. Ay, kasta ka di? Ay na, nagasat kayo at talaga, insan. Da tayo, kunam insan. Numagatang minto day ti abalay. Saan kanton nga agabang? Librenton ti panagnaed mo ditoy, insan. Kat, nakasapulin da Regina iti baro a boarding house da? Jak amo Jak mo't damdamagan. Kan jak kasarsarita. Naamok ko ma. Para makita man, no sa dino ti pagakaran da. Mapanda siguro na iti balay dalakay na. Abay, at daya balay dalakay na dito'y syudad. Adda, iso na laeng. Takay kayat dati agabang ngam ti makipagnaed da iti balay dalakay na. Siguro, nagalas ti ugali da ita Regina. Iso asaan da nga agkaalaan iti katugangan na. Anya? Iso mo ti ko na ni bakla. Iso nga mo nga ibaga. Kat, napiyang nga rod ang kadakwada. Tadagayang pagakaran da no bilang laeng. Oh, apay nga inayapan nak.
Ada ka din napatag nga ibagam? Agbayad ka din iti utang mo iti kasinsin ko? Ha? Ay, kwa? Saan? Awan pa'y pagbayad ko. Anya nga ro ti ibagam? Salud-sudak ko man no adda na sa pulam a pagakaram. Kurang amay sa bulan laangan ti pawayway tayong agsapul iti pagakaran tayo. Apay, saan ka di na ibaga ni Nana Rosa ken ka dayta? Anya ti ibagbagam? Saan mo matgayam nga mo? Inlakon ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya! Ket, anya nga ro ti plano ita? Ada pagakaran nyo? No, ada di umakar kayon, iti kasta, masukatan mo ti borders ditoy. Anya? Ay, no siyak, saan na apumanaw? Ngamin, dito yaklata. Ay, dayta nga ron ti parikot mi ita ni Rito, friend. Ha? Aging ga ita, awan pa'y nasarakan mi apagyanan mi. Ay, manual daw laangan ti Orion. Sumangpeten di anak ni Nana Rosa. Kasta ka di? Kat, kasano daytan? Makamuditan. Barang di nakampapanawon adya gimatang iti dayti abalay. Wana, bareng agpaabang matlaang. Di jay kayo latta? Ay, sapay la ko mga rutakasta, friend. Ay na, nakita kitay. Simbang pweten ti anak ni Nana Rosa ang naggapoy dya UK. Kasta ka di, bakat? Wan, iso nga urayan talaangan nga umay na taayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay dayjay. No saan nga ita? Intun bigat. Ay katuna, uray saan tanto nga agtrabaho intun bigat. Urayin ta nga umay ni Nana Rosa. Tapno pagsasaritaan tayo, ti maipapan iti daytoy abalay. Wen sa anak pa'y laamapan agugas iti karots. Aginanaak man. Ay katuna, aginana ka mat. Amok anabambannog ka. Agasam ngay, inaldaw amapan ka agugas iti karots. Isumutan ati inanam. Tauray siya ka, jakpay lamapan ijay site. Wan, padaanan ta ni Nana Rosa. Oh, itaman pa'y nga da ka dito'y, Regina. Apay, di ka dinapan nagugas iti carrots? Wano, awanan ti carrots a maugasan. Ha? Itaman pa'y akong diwalis ka dito'y. Ay na, agpapada tayo ang mapapanaw dito'y. Iso adikan aginwawalis dito'y balay da Nana Rosa. Apay ka di nga ultimo panagwalis ko. Kat dakas ti panangipapan mo, Manang Magda. Di ka matan-anwan Bigbigat, ngam kastamot tanti ibagbagam. Mas dawak lamin. Taytala ang akong diwalis ka dito'y. Gaputaan mo, asimang putan ti anak ni Nana Rosa? Ti amom siguro. Agin wawalis ka, tapno makita da ka kat saan da ka apapanawon anya. Anya? Ang amala, ituloy mo ti agwalis. Barang makita da ka nga agpaiso, kat maasyandakan ka. Naimpagmantada kayo, Regina. Elmer, itaman pa'y asaan kayo anapan nagtrabaho? Wenana, saan kamin anapan? Kinapudno na, padpadaanan mi nga umay ka. Kasta ka di. Wenana, Ala, tangay adan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? sige nana. Napagsasaritaan tayo ti may papan iti daytoy balay. Umay metla ang di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ida. Sige nana, umay kami iti asawak. Tangay addan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Wenana, Tapagsasaritaan tayon ti may papan daytoy balay. Umay metla di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ida. sige nana, umay kamin to iti asawak. O sige, inak nga ruta na. Urayin kayo ijay basement. No kasta nga rod, kaano nga itadyo ti balansyo, Regina, Elmer? Sabado ngamin ita, Nana.
Isu asan ang makawidro ni Regina. Isu nga inton lonis ton. Malano kasta ti kunayo. Aywan gayam, anya ti plano yun no bilang laeng. Ituloy yu ka di ti agpaabang. Ha? Ah, Wala na. Apay kit din asaan. Wala, agpaabang kayo lata. Sayang mat. Aywan gayam, amo ka din damagda nga agasawa. Ada kayo ti bagbaga kamanggatang iti daytoy balay. Saan, nana? Saan da nga ammo? Saan mi ngamin nga imbagbaga? Malaksid lang iti kasinsin ko. Kasta ka di. Ay nakasta ti kayat ko nga ugali, Regina. Naulima. Saan aparamag? Agyaman kami, nana. Awan ngamin ti magunod mi, no bilang taagparparamag kami, nana. Kamo dyanan na, addan bukod tayo abalay. Saan tayon nga agabang? ay na, wen nga rod bagat. Saan tayon nga agabang? No dikat, datayon ti agsingir iti abang dagiti borders. Kasladyak pa'y lapat dyan. Agug-ugasak laang iti karots. Kan construction laang ti trabahom. Ngam addan balay tayo. Uy-uyawan dakdag iti daddo maatao. Gaputa ka na yun da ka makita ang nagrugit ti imak. Tunggal lumabasak di tababalay da. Ang amita, addan balay tayo dito syudad. Addan balay tayo. Gapu iti rugit, iti imak. Ay na, bagat. Awan imposible iti tao nga amuna ti agimpad. Manulaangan nga aldaw. Pumanawan da na Rosa. Kat datayon ti maisublat ijay basement a paggigyanan da. Wen nga rod bagat. Ay wen gayam. Kasanon damanang Magda. Papanawon ta ka di ida? Ay, nagalas mo ti ugali da. Kan addamot ten karbangan ta amang papanaw kadakwada. Kwa? Adu ti tattaong agsapsapol iti pagnaadanda. Wano pagabangan da. Sigurado nga adda ti nasisingpat nga agabang. Angam, bayan talat ta idan. Kaasidamad no bilang laang. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nang runa no adu ti gamit. Sa bagay matkit di Ala, uray di ta idan papanawan. Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Da kayo na talaga ti akin kuko iti daytoy abalay! Agyaman na, kinsan. Ayun gayam, kasanong nga da Magda? Ay na, papanawa mo nida. Makaamudan no sa dino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan? Uray saan dan apumanaw? Ha? Kaasidamad. Ay na, dayta ka man ako nakon. Sumrumanan ti ka na singpet mo, adyak magustuhan. Ganun nagalas ti ugali da. Kanayon da kang uyawan. Iso nga itatabalay mo da ito'y adakar ba nga mamang papanaw kadakwada. Syo! Kuna, makaslamanok. Tagnakim da. Ay, Diyos ko. Insan, nasaysaya at mutlaang tinapakumbaba. Gapu ti tao ang napakumbaba. Naas-asidag ti grasya kadakwada. Ha? Dakas ti agibales, insan. Barang no babaen iti panangasik kadakwada, kat makaamiris dan. Mapanunot da dagiti nagbiddotan da. Ay na, dagijay pa etat tao insan. Diyak lapat yan ang makaamiris da. Na ito lang dan, tiki na maditi ugali da. Apay ngay may ka dito, si ka Magda. Kwa, salud-sudak la kuma, no anya ti desisyon ti gimatang iti daytoy abalay, bakla. Talaga adi mo pa'y amuan niya. Saan pa'y, si kakit dimot? Agsalud-sudak ayakan ka no amukon. Ala, mapan ka ija ayan da Regina, ni insan ko. Ijay ti pagdamagam. Ngamin,
Isuda ti akin amo iti amin. Ha? Anya ko mati connection darihina, kat pada tayo mutla ang idang agab-abang? Ay, dahi ta nga minti madiken ka, kat. Ta judgmental ka unay, Magda. Anya? Ala, mapan ka iti ayanda. Tapno masungbatan amin asaludsod mo. Imayak, tako na ni bakla. Ada kayo kano ti makaammo, no anya ti desisyon ni Nana Rosa, maipanggap da ito'y abalay. Amok ngamin anapan kayo manan nakiosyoso, idi nagsasarita da. Iso nga amuyo. Uwan. Napan kami, Manang Magda? Amok napan kayo manan nagpakpakaasi, adi da kay papanawan. Ngamin, awan ti pagakaran nyo. Ha? Sige, ibaga mo, no anya ti amom, tarumwara kun dito'y. Nagbangsit. Ay, ala. Ano sampay lang arud ti dumngag. Kat uray aputem day taagong mo, Manang Magda. Anya? Iso anapan kami nakiusyoso idi naminsan nga aldaw iti ayanda na Rosa. Ngamin, da kami nga agasawa ti gimatang iti daytoy abalay da na Rosa. Sumrun sa manon ti kinaagbibisin mo, Regina. Manang Magda. Talaga nagalas gayam ti ugali man niya. Ibagbaga lang araw din ni Regina ti pudno. Kastapay lang ti panagsungsungbat mo. Ha? Bakit? Papanawom kit di idan. Talaga ang nagalas ti ugali da. Kinapudno na, talaga akayat ti asawak apapanawon kayo. Gapo itinagalas nga ugalyo. Ha? Gapo tamasyanak kada kayo, Manang Magda. Imbagakan kwa na asaanan. Gapo taamok anarigat ti agakar iti boarding house. Anya? Ulitak nga ibaga manang. Da kamin ti akin kukwa iti daytoy abalay. Isu nga awan maaramidan nyo, no ibagak a pumanaw kayo. Amom, Manang Magda. Aglablabos kamutan. Di mo matan panunutan. No makapasair wenno saan itirik na ti panagsasaom. Pasensya ka man, Regina. Mababainak itan kada kayong agasawa. Ado dagiti saan anasayat nga inararamid mo kada kami. Ti pananguy-uyaw mo kanyak. Ngam pinalabas ko dagita. Gapo tadyak kayat nga adda kaap-apa na. Ngamita, jak palabsanan, no di ka pa'y laagbaliw, Manang Magda. Ay nalakay, pudnumot gayam ada Regina ken Elmer tinanggatang iti dayto abalay. Kasta ka di. Nangalanda ko mga itidakkel agatad no bilang laeng. Kat ti panagkonstruction nila kay na Kanti panakiug-ugas na iti karots. Kanti may sapay ang nagtaudan ti kwartada. Nagmember da kano iti may sa akalatakan ako up dito syudad. Kandakkel ti share capital da. Iso ang nakalunda iti dakkel. Isun atin na yun da apin ang bayad iti dayto abalay. Ani? Kasla imposible mo't da itabakat. Ay na, di ka din sumanaula kay. Agpakumbabata itan. Ngamin, isuudan nga agasawa ti akin kukwa iti daytoy pagigyanan tayo abalay. Kahit, anya ti kuna ni Regina. Papanawan na tayo dito'y, wenno? Dayta ti jak amu Barang maayayok kat dinan patuluyan ti panggap na apanang papanaw kada tayo. Anya ti planom itainsan? Ay na, pagtalawom ngamin idan, taisupay asakit ti ulo. Total, naglalastog ng hagsasao. Di mangsapon dalangan iti sabali a boarding house. Dayta nga ro ti pampanunutak, insan. Nga masyanak kadagiti anak da. Saan mo't akaraman dagiti ubing iti pungtot ko kadakwada nga agasawa? Ay, sabagay metkit di. Uray saan dan apumanaw, insan. Makaamiris dan tumatla siguro.
Oh, apay nga itay kapay lang dita suli. Nakaululi makamit. Pampanunutot lang amin dagiti inararamid ko kan ni Regina. Ha? Awan na pulos tinasaya at nga inaramid ko kan kuana. Siga pamadakas. Magunkonsensya akong lakay. Ay, Anya nga tanong mapanak iti ayanda. Inakagi daw iti pamakawan. Kas lang amin kananak ti konsensya. Naamiris ko dagiti dakas nga inararamid ko. ay katmapan ka ah. Nawan mo't dakas na. Nasayat ay ta na panunot mo. Uray siya. Kaya't kumatyakid daw iti pamakawan kini Elmer. Aklonek. Kanayon ko apakitaan iti san anasayat. Tunggal agra na kami. Anya? Duata amapan bakit? Duata amapan makisarita kadakwada. Pakawanan da kami kuma, Elmer. Regina. Ha? Amo kasaan nga umdas ti sao. Papakawanan na kami kuman. Ikarimi nga aramidan mi ti amin. Makita yung kan mapanagnakan nyo laang asipupuso ti panagbalbalyo mi. Nasaya at mat no nakapanunot kayo. Wan Regina. Sana gaputa. Di mi kaya't apapanawon da kami. Iso nga umay kami agkidkid daw iti pamakawan kada kayo. No di kat si pupuso ang nakaamiris kami iti amin a kinadakas mi. Manang Magda, Ada kada kayo. No ibagayo a pumanaw kami. Di pumanaw kami. kasi ti kanayon ko nga ibaga iti kasinsin ko. Saan kayo apapanawen, Manang Magda? Dito'y kayo lata. Agyan kayo dito'y agingga iti kay kayatyo. Iti kasta, adamat maitulong mi kada kayo. Imbagla apakalaglagipan nyo kada kami. Ay. Agyaman kami unay, Regina. Talaga nasayahat kayo. Anya? Seryoso ka kadi iti ibagbagam, friend? Wen friend, pudno ti bagbagak. Darehina, isuda nga agasawan ti akin kuka iti balay apagababangan mi. Anya? Kat, naimbagman ta di na kay papanawan. Kinapudno na. Pagbababawyak nga dagiti inararamid ko kadakwada. Ha? Naamiris ko asyak ti ayan ti bidot. Kat makunkonsensya akon. Sa bagay, kasta talaga. Makaadal tayo iti pagbidutan tayo, saan ka di? Sa bagay matkiti ah. Husto ka, friend. Kat, kasanon tilinangan nyo ita? Pagyamyamanak nga rod, gaputan na saya at dalat nga agasawa kada kami. Uray madlaw mi, nga adalat tamot gurada kada kami. Maawatan mi da kami nga rod tinagbiddo. Katuan ah. Anya kay nga rod, friend. Ay, panagbabayad man gaya man iti tuition dagiti ubing. Uwan nga rod lakay. Saan da maka-examine no saan da nga agbayan? Itansapay ti panagbabayad iti abang, saan ka di? Uwan gayam. Itang haal daw ti panagbabayad tayo iti abang. Alam da ito'y 3,000. Yung kagbayad. Nakababain ka da Regina. Ha? Alamon, siya kung ti makamo iti pagtuition dagiti ubing. Umutang akpay lang iti kumpare. Sige, no day tati ko nam. Inak nga rod agbayad dun. Ta nakababain nga agpaiso kada Regina. Ammo kakasapulan nyo ti kwarta, Manang Magda. Ngamin, panagbabayad iti tuition fee iti pagadalan. Ha? Saan kayo matkat nga apuraan nga agbayad iti abang nyo? No awan pay laeng, di ilista tayo pay laeng. Ha? Oh, apay akas tatila nga, Manang Magda. Kasla makasangsangit ka. Uwan nga rod Regina. Sobramin ti kinaano siyo kada kami. Diyak amo no kasano kami ang makasubad iti kinasingpot siyo. Manang Magda, Nagsingpot ka unay Regina. Awan ti makunak. Katagyaman ak unay kada kayo.
Sapay la kumata mapakawanda kami iti amin adakas nga inararamid mi. Ala, di yun pampanunutan dayjay, manang. Napalabas ang dayjay. Lipatan tayon. Tikit di masakbayan, ti panunutan tayo ita.